Сен кім әмде? Ол адеңіздің өт әрпені най тәрәкі қыған дедім. Ой, әкбіріп, нұрғын еңіліқлерінен келдім. Бұй әкелішім көлі, ол амен топы көй өтті. Сен әкмәк, мені құтылдырып алдың. Е, қош бұл әва, сені құтқызып қойдым мен тіғе. Ей, бұ телевизорылда, киноылды, йоғын дейі чықу өтті. Сәжіп, кичек, әсін арас. Сәшіланың балызы мия. Кичек? Кичейсен ғо, сән мұ кичекер көмсекін үшілі рәшіңсіз тұрдығамсан, сән йоғап кетердің. Ә, бұпты, сән әхмәк мені құтылдырып алған декен, мән сенің бір арзуыңды қандырай. Бір арзу? Е, бұ, әмі дейвілі үш арзуыңды қандырмен десе, сән аран бір арзуыңды қандырмен дейсін, Чүнке, біріншісіне саңы бермен, оныңдың кейінгісіне сәндім өктежді қоған кіштек бермен, әң ақырық бірісіне өзім кәп қоймен. Ә, бопты, бопты, ә, деймемсе. Ей, ұнда қоғыз сән маңа өз чырайлық, ішчан, кемтер, оқ күңіл, найты гүзел қыз олдың бірін чықырып әсәң. Мән ашыны қоттың қып еліп, өмірімнің ақырғы че бірлі өссем. Қында? Бір нәрсігі ерішіш үшін, авал сәнді шының үшілік салайет бұлыш керек. Тәйірдік бұлыш керек, сәнді бамын? Йоқ. Сән оңша сәнді қағын не? Ә, сенің сұртқы қияптыңны өзгердеш, оңш тәсемес, әмі сенің рухи дүниярыңны өзгердеш, бұл менің құлымды кеммейді. Мұнда кеп бадың әтқе? Ирақ әмес екінден алтышаның бірін талы. Qashqaliq.
tushib ketdi. Bu tushunmi ya bu? Papkini. Papa! Papa! Yaşınızda tortaşla amalarını ki hazır kovaktanı hayırlı olsun. Benim bu kadın ki kışkarlık namlılık süreçlik nakşam için cefa çekken ve yardımların benden aymağın barcı azizlerimge yakından kollugan Şincan Sehri Halkara Sohbeti Şirketi ve Senuber Hürmüladına çekip şirketine Çin dönümdün rahmetimden bildirmen. Sınakla bu şirketin bu nekiki işlerinden umut futbolcunu Çin dönümdün bildirmen rahmet istergen. Başkanım. Ne yapalım?